Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma ba'd. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Al-Fatiha ila hadratil Habib Sayyidina Habibina wa syafi'ina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa abai mahati walidayhi wa dhurriyyati wa libadi ajma'in wa sallallahu alaihi wa alihi ajma'in. ثم إلى حضرة صاحب الكتاب سيد سعد وأصوله مفر محواشم أن الله على درجات في الجنة كثر مثوبات مضاعف حسناتهم يفضلنا بجاههم فعنا بهم وعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين الدنيا والآخرة واجعلنا من حزبهم وارزقنا محبتهم وإذا وفانا على بلاد ما شرنا في زمرة في خير ولطف وعافية شيء لا إله إلا لنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Halaman piro? 14. Laqad ittala'a alimun ya. Ya biar ingat lagi bahwasanya yang diceritakan ini kan masih maqamatnya Imam Ibnul Jauzi. Yang diceritakan Imam Ibnul Jauzi dalam maqamatnya ini adalah betapa luasnya dan betapa besarnya khazanah keislaman saat itu, dan kemudian khazanah-khazanah yang berharga tersebut hilang hanya karena diantaranya peperangan politik, ya kan? Dan hanya diantaranya salah satunya karena perebutan kekuasaan. Nah, bahkan ono sing krana ahli waris sing ora iso nutuke ngelmune wong tuane, ngedol perpustakaan didol soalnya ora kuat bagani ilmune. Seperti yang saya ceritakan diantaranya Syekh Yasin Wadang itu putra-putrane sampai saat ini atau zuriyahnya sampai saat ini belum ada yang selevel dengan beliau. Beliau kan musnidud dunia waktu itu. Jadi musnidud dunia sing sak donya mengakui, bahkan orang-orang Wahabi pun mengakui sak donya bahwasanya Syekh Yasin Wadang itu adalah salah satu tempat sanad yang paling besar saat itu. Ada ngono ae anak-anake meh ngedol perpustakaan. Sayang sekali. Iki kan hati-hati sing di pondok ya, Gus Dul, Sadam itu harus hati-hati. Kalau orang dulu ada ceritanya ngedol perpustakaan, kitab-kitab abae, saat ini mungkin ngedol pondok, pusata termasuk. Bismillahirrahmanirrahim. Suaranya kurang banter ya. Mbah ya Suskeng. Wes. Ora mbok angkat iki suarane. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Laqad ittala'a 'alimun turkiyyun. Laqad ittala'at yakti teman-teman wis weruh ningali. Ittala'a ya bisa mutolaah, bisa sembarang, tapi yang dimaksud di sini mengetahui. Alimun sapa siji wong alim. Alimun sapa siji wong alim Turkiyun kang bangsa Turki. Weruh ing atase apa? Ala tarafin ing atase sak pucuk. Ora teh pucuk, iki ora ana endorse hari ini ya. Jadi lemeni raling ini bayar royalti sama kita ya. Ala tarafin ing atase sak pucuk. Sak pucuk ki akeh ta sithik. Pucuk ya sithik asline. Min hadzat turati saking ikilah peninggalan warisan. Rupa apa mau? Perpustakaan atau kitab. Bukan harta. Alim Turki ki sapa jenenge wa huwa lan utawi alimun Turkiyun Haj Khalifah iku jenenge Haj Khalifah. Wong Turki yang jenenge aneh-aneh. Khalifah Haji Khalifah. Nah, gini Khalifah berarti wong wedok. Bu Khalifah.
salah kaprah ya. Salah kaprah. Bu Khalifah, adalah Khalifah itu ya lanang. Terus kok jenengku barang itu akeh sing kaya Anik ngono iku akeh sing ngarani wedok biyen. Tapi sekarang sudah mulai pinter orang-orang. Sahibu kitab bi Kasyfidz Dzunun, yaiku wong kang ngarang kitab Kasyfidz Dzunun. Fa wasafa mongko nyifati sapa alim Turki. Fawasofa mongko nyifati sapa alim Turki fi kitabil azim ing dalem kitabe Hajj Khalifah kang agung. Fi kitabihi ing dalem kitabe Hajj Khalifah kang agung sing disifati apa keterangan atau barang. Barang. Ittala'a kang wis weruh sapa Hajj Khalifah. Ittala'a kang wis weruh sapa Hajj Khalifah alaihi ing atase ma. Alaihi ing atase ma. Sing ngantuk aku. Terus fakana mongko ana apa ma? Fakana mongko ana apa ma? Macane iki apa? Nahwa apa nahwu? Nahwa jadi khabare kana. Nahwa 20 alfi kitabin iku kira-kira 20.000 kitab. Iku kira-kira 20.000 kitab. Jadi ini sampean dikasih tahu. Jadi ada orang alim Turki namanya Hajj Khalifah. Hajj Khalifah itu punya sekelumit informasi tentang perpustakaan yang sudah hilang atau kitab-kitab sing aneh-aneh beliau kumpulkan, kemudian di nama-nama dari kitab tersebut dikumpulno kabeh dalam kitab satu namanya Kasyfudz Dzunun. Nah, itu Kasyfudz Dzunun itu nama lengkapnya apa ya jadinya? An asami apa ngono. Kasyfudz Dzunun an asami al-kutubi wal funun. Jadi Kasyfudz Dzunun tentang nama-nama kitab dan berbagai ilmu-ilmu keilmuan. Nah, itu di situ di dalam kitab situ itu ada 2 jilid. Di dalam kitab situ beliau mendeskripsikan beberapa kitab yang jumlahnya kalau dihitung kurang lebih sampai 20.000 kitab. Jadi untuk jenengakno kitab liya wae iki lho. Dikumpulna dadi siji butuh rong jilid. Ya. Berarti sing ilang ndung sepiro ya. Iku wong iku berarti pernah roh wujude kitab iku apa ora kira-kira? Pernah roh. Semene iki watake luwih ya. Jadi ana wong bendinane weruh iki kitab. Bendinane weruh kitab, lawak dhewe weruh gajul. Dadi tambah papa, hak ata ya tambah wis piye ta? Sido ngedol mondok ta. Nggih. Jadi orang satu ini pun dikatakan dalam bahasanya ala torofin. 20.000 kitab itu hanya sebagian kecil. Sebagian besarnya itu kemana gitu loh. Itu sebagian kecil. Kayak dene Imam Bukhari. Imam Bukhari nanggene Sahih Bukhari, beliau tuh meriwayatkan hadis di situ ada sekitar 8.000-an hadis. 8.000-an hadis. Itu pun ada tikrarnya, diulang-ulang. Kalaupun tidak diulang-ulang, itu Sahih Bukhari sekitar 5.000 atau 6.000 hadis. Terus yang dihafal Imam Bukhari biro? Beliau pernah menyatakan dirinya sendiri bahwa hafal 1 juta hadis. Kurang lebih 1 juta hadis. 1 juta dikurangi 8.000, susuke akeh. Akeh. Terus ning ndi ngene iki? Riwayat berarti 1 juta kurangi 8.000 dadine piro? 992.000. 992.000 hadis. Ya. Piye kok ning ndi kabeh ilange? Dengan meninggalnya Imam Bukhari ya hilang ngono lho maksudnya. Jadi masih banyak yang belum sampai kepada kita. Masya Allah. Dan Imam Bukhari sendiri itu kan hafalannya memang luar biasa. Imam Syafi'i juga.
Sekali krungu hafal. Kene ya sekali krungu ya lali, hafal dan lali. Hafal sak nalika terus metune ya lali. Ya Allah. Ngono ae 20.000 kitab itu kan sudah hebat itu maksudnya. 20.000 kitab itu logikanya kan sudah hebat. Kalaupun ada orang hafal 20.000 kitab itu sak isine, itu kira-kira ngalim tenan ora? Alim tenan ora? Alim. Makanya saya pernah ada cerita Habib Jindan ya. Habib Jindan itu abahnya Habib mbahnya Habib Novel, Habib Novel bin Jindan. Habib Jindan berarti. Habib Jindan itu juga salah satu alim yang ada di Betawi, ada Jakarta. Itu di rumahnya itu ya jenenge wong alim nang omahe iku ora mungkin ana perhiasan sing akeh-akeh ya. Ora ana tulisan khot, wong saiki kan khot NU pernah. Garuda Pancasila terus gambari dhewe sanding Diponegoro. Apa ini maksudnya? Diponegoro apakah semulia apa? Diponegoro apakah sehina dia kan. Jadi nek ana wong sowan, iki mbake jenengan niki. Mboten. Pak Lik jenengan nggih mboten. Iki sinten Diponegoro. Oke. Jadi beliau tuh pernah ada orang alim datang ke rumahnya Habib Jindan. Jindan, jadi orang alim kalau kebiasaannya wong NU itu jarang ngapalno kitab. Jarang ngapalno kitab. Ngerti kitab tapi orang ngapalno. Mutolaah kan ngoten. Mutolaah ditanya, "Bib, dari sekian kitab ini sing jenengan hafal berapa kitab, Bib? Yang jenengan hafal berapa kitab?" Coba ulangi lagi pertanyaannya. Dari sekian kitab yang ada di sini yang punya antum ini, berapa kitab yang antum hafal? Ente salah tanyanya. Tanyanya gimana Bib harusnya? Harusnya masih berapa kitab lagi yang harus ana selesaikan untuk menghafalnya. Semua sini sudah hafal, tambah lagi dong. Nambah iki untuk kitabnya tak hafalno nih. Sampun perpustakaan kon ngapalno. Wis ora usah dodoke perpustakaane Abu Yai ngene ruang tamu. Nek iso ngapalno weluk kowe. Aduh. Wis temenan, sanad apa ya tak weki otomatis langsung ladune ya. Beliau sendiri kan juga punya risalah magister yang sampai berapa ratus halaman, 600 sampai 800 halaman itu. Aku nek maca dhewe ya ngeluh masane. Mas aku ya ngeluh. Berarti ya ternyata banyak yang masih tersimpan ilmu-ilmu yang belum disampaikan kepada kita, beliau memilikinya. Terus ilang kabeh ngene iku piye, Jal? Iki lagi 20.000 sing kecatet sing dicatat sama alim Turki yang Haj Khalifah. Bukan wujud kitabnya loh ya, namanya tok. Nah, kowe nang bedakno I'anah Thalibin wek Quratul Uyun ra iso kok ya. Mohon paham nggih? Intine yang disebutkan di sini itu jumlah 20.000 itu banyak. Corewal lanang. Gede begini nggih ra. Sabar nggih. Sabar nggih. 20.000 itu yang tercatat, yang tidak tercatat itu berapa gitu. Makanya bahasanya ala torofin yang diketahuinya secuil. Wa dzakara lanus nutur. Wa dzakara lanus nutur Ibnu Katsirin sapa Imam Ibnu Katsir fil bidayati wan nihayah ing dalam kitab Al Bidayah wan Nihayah. Fil kitab Al Bidayah wan Nihayah. Kitab Bidayah wan Nihayah itu kitab tentang perjalanan umat manusia atau perjalanan alam semesta ini. Jadi beliau tuh cerita dari apa ya? Dari zaman sebelum Nabi Adam, dari wujudnya dunia seisinya itu tercipta dari apa sampai nanti hari akhir kiamat. Jadi mau kok. Anna maktabatal khalifatil Fatimiyyi ing sak temene dzakara ing apa? Dzakara ing sak temene perpustakaan Khalifah Al-Fatimi. Khalifah menunjukkan di sini mudzakkar apa muannas? Al-Fatimi. Mudzakkar kan ngono. Al-Fatimi kan nek yen muannas kan harusnya Al-Khalifah Al-Fatimiyah. Undang-undang ae nang. Cumuntah tambahan. Anal maktabatul khalifatil Fatimiyyi.
sak temene perpustakaane khalifah bangsa Fatimiyah. Jadi ada salah satu dinasti yang pernah menguasai yaitu dinasti Fatimiyah. Pusat mereka ada di Mesir. Pusat mereka di Mesir. Lama nalikane istaula nguasani. Lama nalikane istaula nguasani alaiha ing atase maktabah. Alaiha ing atase maktabah sapa Salahuddin Al-Ayyubi, sapa Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi, sapa Salahuddin Al-Ayyubi. Kanat ana kutubuha apa pira-pira kitabe maktabah. Kanat ana kutubuha apa pira-pira kitabe maktabah taqrubu iku nyedai. Takrubu iku nyedai al milyuna ing takrubu iku nyedai apa kutub al milyuna ing 1 juta. 1 juta apa duit mboten kitab. Nah, iki Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir termasuk ulama yang sudah lama. Ya walaupun kurunnya pernah menjadi muridnya Imam Ibnu Taimiyah. Jadi Ibnu Katsir di dalam kitab Bidayah wan Nihayah, kan saya ceritakan tadi, Bidayah wan Nihayah itu kitab yang menceritakan alam semesta seisinya dari awalnya sampai akhir zaman, sampai sifat-sifat swarga neraka disebut. Jadi perjalanan manusia itu bisa dilihat dari kitab itu gitu loh. Paham gitu? Dan peristiwa-peristiwa penting ditulis semuanya di situ. Yang paling banyak peristiwa tentang sirah nabawiyah kemudian sampai di masa beliau hidup, peristiwa-peristiwa yang penting ditulis. Kalau di saya ada 4 jilid. Di saya ada 4 jilid. Di situ beliau sebutkan di antaranya dinasti Khalifah Fatimiyah. Maksudnya saya ceritakan bahwasanya Fatimiyah itu ada di Mesir kan, dan itu alirannya Syiah. Alirannya Syiah jelas. Mereka itu makanya istilah Fatimiyah kan nisbatnya ke Sayyidah Fatimah, maksudnya seperti itu. Tapi mereka Syiah, hati-hati. Ya memang banyak para habaib di situ, Syiah. Kemudian diceritakan ketika Salahuddin Al-Ayyubi mulai menguasai dinasti Fatimiyah, ya, artinya menguasai, mengalahkan di Maktabah Fatimiyah yang madhabnya Syiah sendiri. Itu di situ ada berapa kitab? Perpustakanya 1 juta. Satu aliran loh ya. Satu aliran. Tambah dengan ahli sunnah wal jamaah, tambah akeh. Kira-kira seperti itulah orang-orang alim itu membukukan kitab-kitab sampai bermacam-macam. Sampai ora usah gawe kitab aja aneh-aneh. Tuku wae ra kelar-kelar kok pokoke kok tuku maca boboan. Makanya perlu di sini perlu sorogan itu. Jadi saya kan kemarin mengatakan bahwasanya kita ini khazanah Islam kan luas ya. Dan sampean ini menjadi penerus ulama katanya. Tapi kok hawanya gak macem, ulama warasatul anbiya tapi nahwu sorob ra iso-iso. Nahwu sorob ra iso-iso. Mudzakkar muannas ora iso bedakno. Iki bahaya sampean ora iso bedakno mudzakkar muannas. Besok nek kawin karo lanang piye kowe? Medeni kan. Ayo. Makanya di kita itu insyaallah mulai malam Senin depan kan ada yang namanya penghapusan sebuah agenda acara, yaitu jam wajib belajar malam. Kita hapus itu karena mengikuti kesenangan kita semua itu. Tapi ya harus ada konsekuensinya, diganti dengan sorogan. Jadi itu sudah saya pikirkan berminggu-minggu lalu. Ini kayaknya jam wajib belajar jam 9 malam ke atas itu enggak efektif ya. Sampai belajar kan yang sing temenanan kita iku belajarnya malah setelah sholat witir karo gawe mie, kopi dan segala macam. Baunya kan sampai atas itu. Terus saya didukung dengan beberapa pernyataan Gus Baha beberapa waktu lalu, yaitu ngendikan bahwasanya tradisi di NU itu sekarang luntur, yaitu sistem sorogan. Sekarang tuh banyak pondok tapi sistemnya enggak sorogan, bandongan kayak gini ya.
kiai ini sing ngomong, muridnya sing ngrungokno. Akhirnya ketika keluar majelis ya enak. Apa mbah ngono pertanyaane ki mudeng. Sing diterangno apa mbah pokoke mudeng lho. Ya terus apa? Rungokno dhewe nonton videone ngono. Nonton MP3 apa rungokno MP3 kan ngono. Itu yang sekarang terjadi dan ini kecelakaan luar biasa itu. Sah mondok tapi maca kitab ra iso. Nerangno meneh ora iso. Nanti kan dia pulang kan ada tanggung jawab lagi dengan umat, dengan ya minimal dengan dirinya sendirilah ketika pulang. Kesolehannya kan dari baca-baca kitab ini kan itu. Nah, makanya dalam tradisi NU itu ulama-ulama dulu sempat sorogan. Bahkan Mbah Mun sendiri itu juga sorogan. Ketika ngunduri sepuh ada kitab namanya kitab Mahali. Nah, itu ojo sinau Mahali, Fathul Qorib perak khatam kok kowe kok era. Sorogan kitab Mahali ya bagi yang pengen jabat sanatnya kitab Mahali kudu sorogan dulu sama Mbah Mun. Ngono, untuk sanat kitab Mahali lho sampean penak dong kene sithik-sithik sanat, sithik-sithik ijazah kan ngono. Berarti aku terlalu kapian berarti kan ngono. Nah, ini perlu dilestarikan sistem sorogan ini. Soalnya zamane ulama-ulama dulu, Imam Syafi'i qara'tu ala Malikin. Saya sorogan kepada Imam Malik. Enggak ada sami itu tuh enggak ada. Qara' tuh saya baca ala Malikin. Jadi sowan iki wis ngalim dhisik lho. Jadi Imam Malik iki di santri ku ngalim-ngalim kabeh. Kene kan beda ta. Di santri pekok-pekok kabeh ngene iki. Kecelakaan besar ketika Gus Dur masuk ini khususnya Gus Dur dan angkatannya atau di bawahnya sedikit itu atau sebelumnya Gus Dur itu. Itu kecelakaan itu Al-Fatah tambah tak cetha ya. Gemes aku ini. Ini sebagai ikon ya. Jadi biarlah ini apa istilahnya ada catatan dalam sejarah generasi gagal kan gitu. Jadi ya, saya itu masih ingat banget ketika saya awal-awal pulang dari Madinah 2015 2016 itu teman-teman yang angkatannya Om Ulil ya Mas Ulil Mas apa meneh iku ana sing makar iku sapa sih ini Najib ya itu enak sorogan waktu itu enak sing pas sing gede-gede ku enak mudeng ngono lho saiki bukan rodo aja mulai ana Gus Dur iki pokoke intine iki lah ada Gus Dur ini rusak ya. Jadi kan ceritanya gitu tadi. Imam Syafi'i qara'tu ala Malikin. Jadi sowan iku wis apal kitab Muwatta dhisik itu. Sanjenjane sampai nek gini Al-Fatah iku kudu kata apal minimal itu Badrul Qamarain atau kitab apa ya punya saya itu kitab Al-Kanzul Mutalsam gitu harus sampai hafal dulu nanti ngalim ngono. Bahkan Imam Malik ketika riti Imam Syafi'i itu baca kitabnya Imam Malik. Imam Syafi'i baca kitabnya Imam Malik. Baca tapi hafalan. Artinya sudah datang pembiyen ora ana fotokopi, ora ana PDF ngene iki ya. Baca dengan hafalan. Dari awal sampai akhir enggak ada yang salah. Dari sak harokate. Ya, akhirnya beliau mengatakan pokoknya bahasanya kamu sudah saatnya langsung berfatwa. Enggak saatnya kamu belajar lagi itu enggak. Harusnya sudah makom fatwa gitu. Sudah berfatwa. Makanya enggak heran beliau umur 15 tahun itu enggak main TikTok, enggak. Umur 15 tahun enggak main FF, enggak main PUBG, enggak mainnya ya itu berfatwa. Kalau kita kan Masya Allah masih TikTokan, masih golek masih dolanan mbek sapa iki anake Mas Hasib. Bal-balan agar iso. Dolanan mbek Zaki, ngingkel-ngingkel Zaki maksudnya apa gitu loh. Zaki kok diingkel-ingkel nek anakku je lucu lah, iku gede kok. Apa kalian ini pedofil apa gimana itu ya? Bahaya. Ayo. Jadi Masya Allah. Jadi korok tuh, bahasanya orang-orang dulu tuh korok tuh. Jadi sowan ke kiai itu sudah alim duluan. Dan itu yang paling pas. Artinya ben nyanda ilmune sing kiai sing di menjadi gurunya gitu ya. Jadi datang kayak Imam Malik kan sudah master, sudah imam madhab. Jadi kalau yang ngaji sama beliau itu memang levelnya intinya level kuliahan gitu loh. Nek saiki nek ndak, kiainya sudah level kuliahan, sudah dosen dan segala macam, tapi sing moro di bawah PAUD itu.
Sing mara umure di bawah PAUD. Padha-padha kenang ngono lho. Sirak mudeng apa ngene rak glundang-glundung rak cetha aek-aek ngene iki. Ayo dadi kiai ini sing bingung piye pondokku tambah suwe kok tambah remuk ora pinter tambah goblok-goblok sing mara. Akhirnya dulu kayak Mas TBS mawon. Alfiyah itu kan dulu kan memang sekolahnya TBS. Lulus lulus aliyah tuh insyaallah 1002 bit selesai. Sekarang ngono bacul sisan ya Allah Gusti. Ya apa? Alfiyah rak barbar, malah utang. Ojo utang Alfiyah ya Allah, ngisin-ngisin ya gak. Jadi Alfiyah itu dulu zaman saya itu yang sudah kemunduran pun Alfiyah masih bisa hatam. Sekarang Alfiyah kan enggak hatam ya. Dulu hatam itu kelas 2. Kelas 2 aliyah hatam Alfiyah itu. Nah, terus kelas 3-nya ngapalno tasawuf, ngapalno kifayatul Azkiya. Saiki 50 nyicil. 50 nyicil kelas 3 ya Allah. Jadi bahaya sekali. Sekarang tradisi sorogan sudah mulai hilang. Nah, ini kita hidupkan. Masalahnya nek sampean sorogan naik keliru, kok mulangnya ya keliru kan. Mulangnya keliru. Ono sebuah anekdot, ada orang baca. Jadi ceritanya ono nahwu itu kan karena ada orang baca Al-Qur'an. Ya Allah. Apa ayatnya ning surat Baroah kok ya lali kawitane. Kawitane apa kok? Sampean nyandak dengan anu kutara. Sing tak maksud ora nyandak mesti. Akram. Wa adzanu minallahi wa rasulihi ilan nasi yaumil hajjil akbari annallaha bari'un minal musyrikina wa rasuluh. Wa rasuluh dengan rasulnya pakai rafa. Artinya yang di sini Allah Subhanahu wa taala itu tidak ikut campur tangan. Bari'un itu tidak peduli dengan orang-orang musyrik. Kalau kamu jadi orang harusnya dibacanya wa rasuluhu. Yang enggak peduli siapa? Allah dan Rasulnya. Tapi di sini fa'ilnya juga yang kedua fa'il isimnya ana yang kedua ditaruh di setelah maf'ul. Nah, iku nek sampean Quran ra ono harokate, mungkin anallaha bari'un minal musyrikina wa rasuli. Allah itu cuek sama orang-orang musyrik dan orang Rasulullah. Bahaya. Wah, makanya Sayyidina Umar nusu-nusu iku. Sapa iku sing maca kurang ajar? Sapa iku maca kurang ajar? Iki ra tau sorogan ngene iki dadine. Kecelakaan besar. Akhirnya ayat yang dipermainkan. Bahaya kan? Ayat Al-Qur'an dipermainkan. Bon, wes masalah. Pokoknya ini sampean harus menjaga tradisi yang namanya sorogan. Dulu saya juga sorogan kok. Sorogan saya Fatul Mu'in sama I'anah sama Abu ya. Nah, sampean mau I'anah monggo. Aki mudabir tapi nek I'anah. Ora nyandak I'anah gitu. Kita lanjutkan. Apa iki halaman 15. Inna min hadhil kutubi. Sak temene iku setengah sanging iki la pira-pira kitab. Inna min hadhil kutubi sak temene iku setengah sanging iki la pira-pira kitab. Sing mau diceritakan perpustakaan, kitab-kitab sing diobong, kitab-kitab yang dibuang di sungai itu. Kata beliau, ma apa barang la yastati ukang ora bisa. La yastati ukang ora iso al-wahidu sapa wong siji minna saking kita. Al-wahidu sapa wong siji minna saking kita. Ora iso apa ing ayaqra'a ing yen to maca sapa wahid. Ayaqra'a ing yen to maca sapa wahid ha ing al-kutub. Ha ing al-kutub. Fa kaifa mongko kaya piye? Fakaifa mongko kaya piye? Artinya apakah mungkin idza hawala nalikane berusaha sapa ahad. Idza hawala nalikane berusaha sapa ahad ayyan sakha ing yen to nasah fotokopi. Fotokopi zaman biyen itu berarti menulis
Ulang, ora ana fotokopi saiki 10 menit dadi sak jilite ra ana. Ra ana. Fotokopi ngono tulisane keliru ya ndek wingi Dalail Khairat. Abu Ab. Wong Abu Abdillah kok Abu Ab. Hawala berusaha sapa wahid ayan sakha ing yen to motokopi. Paham nggih motokopi dengan menulis. Ha ing al-kutub. Fa kaifa mongko kaya apa? Wa katsirun lan utawi akeh utawi kang akeh wa katsirun lan utawi kang akeh minha saking kutub amla iku imla iku dikte berarti dikte nggih dikte amla ngimla ha ing al kutub muallifuha sapa pengarang-pengarange kutub. Muallifuha sapa pengarang-pengarange kutub. Imlaan kelawan imla temenan, dikte temenan. Imlaan kelawan dikte temenan. Li'annahum krana sak temene muallifu li'annahum krana sak temene muallifuha kanu iku ana sapa muallifuha kanu iku ana sapa muallifuha makfufi al-basar iku wong kang wuta peningale ora aja muni picek matane ya bener sih arti ngono tapi kan iki muallif ngono lho. Akfufi al-basar iku wong kang apa mau? Apa mau? Wuta, arep picek. Wuta peningale. Kal mukhassisi kaya kitab al-mukhassis. Kal mukhassisi kaya kitab al-mukhassis Libni Sidah. Kagungane kang kedue Libni Sidah kedue Imam Ibnu Sidah. Ibnu Sidah kedua Imam Ibnu Sidah. Ausa kitabin sa ombo-ombone kitab. Ombo temenan ora, maksudnya pembahasannya yang panjang gitu loh. Ausa kitabin sa ombo-ombone kitab fil lughati ing dalem bab ilmu bahasa. Amla was imla sapa Ibnu Sidah amla was ngimla sapa Ibnu Sidah. Ning imla ning sapa ning gene murid-muride. Imlaan kelawan dikte temenan utawa imla temenan. Waqat tubi'a lan temen-temen wis den cetak. Apa kitab Al-Mukhassis. Fi sab'ati asyara juz'an. Ing dalem 17 juz 17 jilid minal ajza'i saking pira-pira juz jilid minal ajza'i saking pira-pira jilid juz al-kibari kang gedhi-gedhi al-kibari kang gedhi-gedhi kaya nang gedhi jadi ini beliau mengatakan begini, sesungguhnya dari kitab-kitab cerita, kan cerita semuanya sudah nggak wujud kan, sudah hilang, ditelan oleh zaman, ditelan oleh sejarah gitu. Semua kitab yang tadi disebutkan cerita di wingi Spanyol, kemudian apalagi perebutan khalifah ya, kekhalifahan, itu kitabnya hilang semua. Kata beliau, sesungguhnya dari kita ini di zamannya beliau loh ya, bukan zaman kita. Dari beliau dari kitab-kitab yang diceritakan ini tidak ada seorang pun yang mampu akan membacanya. Jadi misalnya ngentekno umure kanggo maca kitabe ora iso. Kitabe durung entek umure wis entek. Kitabe durung entek umure wis entek. Itu nek awake dhewe ya. Jadi umure ana kanggo nonton drama Korea. Itu ada saja umurnya itu loh. Ada saja umurnya karena kecanduan ya.
Tapi kalau untuk baca kitab tidak ada waktu sudah. Jadi kurang ajar ke film-film ya. Terus kalau baca aja tidak mungkin bisa, artinya tidak mampu. Artinya saking luasnya kitab-kitab yang ada saat itu ya. Nah, misalnya wujud saiki, kok entekno maca wae ra iso. Fa kaifa idza hawala ayyan sahwa. Maka bagaimana mungkin kalau ada orang berusaha untuk fotokopi. Kalau zaman sekarang fotokopi gampang ya, cari PDF keluar. Nasakh zaman dulu kan nirun kitab temenanan. Lah nek pas nang Indonesia karo ngantuk. Ora? Lah nek nulis ya kok mungkin nek cara saiki sampean mudenge ya iku lho koyo ijol-ijolan iki bar-bar sampean maca novel iki bar iki aku ya antriane kan ngono. Antrian sing nomor terakhir kan paling suwi. Era. Iku sama seperti itu. Dulu kitab untuk fotokopi juga ngantri. Kita misalnya kitabnya Sahih Bukhari. Wah, minjem kitabnya jenengan Sahih Bukhari. Oh iya. Gorene apa? Tak wekno. Terus bariku ana sing ngantri 1, 2, 3, 4, 5. Iku lagi antri. Nulis pirang dina. Era. Nulis kitab dah. Wong kowe nulis istighfar ping 1000 butuh waktu kok era. Hah? Takziran nulis bismillah, ping 100 butuh waktu kok era. Apa meneh iki nulis kitab? Sedang nulis bismillah itu ya kaya faedahe apa ngono ta. Dicelupno ora bisa. Soale sing nulis kowe masalahe makane ora ono faedahe kan ngono. Seharusnya kan ada faedahnya. Oh, faedahnya semakin membesarkan asma Allah. Ora ono pikiran Allah kok digawe takziran kan pikiran. Makanya saya paling nggak cocok kalau ada takziran rupa nulis sholawat, nulis apa jenenge bismillah ping 100. Apa faedahnya? Ini mengkerdilkan nama Allah itu namanya. Jadi musyrik ini namanya. Loh, iya enggak? Jadi nulisnya terpaksa gitu loh. Nulis terpaksa akhirnya yang bismillah ar-rahmanir-rahimnya hilang gitu loh. Yang berasa itu al-qahar al-jabbar gitu. Memberi yang memaksa, yang mau mengadab senengane nazir ya Gusti Allah kan ngono. Nah, ini mengubah psikologi orang ini bahaya. Terus kata beliau, kalau yang baca aja gak kober, nek maca karo nulis cepet di. Maca kan, nek maca ora kober apa meneh nek nulis fotokopi. Lah dan bahkan kebanyakan dari kitab-kitab tersebut semuanya itu diemla. Diemla itu didikte. Kenapa mereka para mu'alif suka mendikte kitab? Kebanyakan mereka matanya itu buta. Butanya kenapa? Mbah ngomong mbiyen senengane akhir umur buta, rata-rata gumun. Mungkin karena ini ya. Di zaman tersebut bagi beliau sudah akeh maksiat enggak kuat lihat gitu. Apa meneh misalnya imam-imam itu hidup zaman sekarang ya. Saya kira stroke dadak ya. Stroke dadak langsung wah iklan apa? Iklan yang menggoda numpak pesawat pramugari. Ada. Wah, sikile ngisor mulus tapi sing dhuwur raine tuwa. Bagaimana coba bayangno. Rata-rata ulama-ulama dulu akhir hayatnya kebanyakan buta. Kalau kita kan sejak lahir memang buta mata batin gitu. Mata batinnya buta, dikandani apa ya kan. Nah, contohnya yang buta itu pengarang kitab Al-Mukhassis, kitabnya Imam Ibnu Sidah. Di situ dikatakan ausa'u kitabin fil lughah. Yaitu salah satu kitab yang paling luas pembahasannya dalam segi bahasa. Jangan ngomong enak. Nanti sapa kowe? Jul nih. Aja cedek-cedek om Jul lah. Sopi lho. Wanita tan mbek aku kowe sih. Terus kitab Imam Ibnu Sidah itu di situ disebutkan mengemla. Jadi semua yang dikatakan Imam Ibnu Sidah didikte sama Imam Ibnu Sidah. Didikte, hasil diktene dicetak sampai 17 juz. Itu semuanya ilmiah yang beliau dikte. Ada ilmunya. Kalau kita bisa 17 juz lebih juga bisa, tapi tidak faedah, tidak ada ilmunya sama sekali. Itu yang
paling memberatkan adab kita nanti di akhirat. Kakek ngomong sampai berjilid-jilid gak ono ilmune. Iya kan? Loh, coba omongan kita ini dijadikan kitab itu sudah Masya Allah. Angger tulis angger judul kitabun la faidata fihi kan. Kitab yang enggak ada faedahnya sama sekali itu. Terus itu kitabnya Imam Ibnu Sidah Al-Mukhassis. Kalau sampean mau beli pasti enggak mau. Wal Isti'ab. Wal Isti'ab lan kitab Al-Isti'ab. Jadi wakal Mukhassisi wal Isti'ab lan kitab Al-Isti'ab. Kitab Isti'ab ini kitab syarahnya syarah dari kitab Al-Muwatta. Syarah dari kitab Al-Muwatta. Besar Ibnu Abdul Bar kalau enggak salah. Iya betul. Dut. Ya, kitab iki anakku nek kowe ngono-ngono aja. Kitab Ibnu Sidah, kitab Ibnu Isti'ab itu punyanya Imam Ibnu Abdul Bar. Di situ hampir sama kayak syarah-syarahnya Sahih Bukhari. Jadi hadisnya Al-Muwatta diambil satu-satu, diterangke rawine, hukum-hukumnya, kemudian hukum hadisnya bagaimana, fikihnya bagaimana, kemudian diprakteknya bagaimana. Itu diterangkan semua dalam kitab Al-Isti'ab. Itu sangat membantu sekali untuk memahami mazhab Maliki itu seperti apa. Mazhabnya Imam Malik itu seperti apa. Tapi ya itu tadi sampean sorogen ra iso kok kurang mungkin ya. Ngedol malah mungkin. Wal Isti'ab lan kitab Al Isti'ab Ibnu Abdul Bar. Kagungane Imam Ibnu Abdul Bar. Kalau orang-orang hadis senang pasti dengan kitab ini. Asik soalnya baca kitab ini. Kayak maca Fathul Barinya Imam Ibnu Hajar. Asik. Semuanya ada ilmu, dipelajari ada, tapi untuk disampaikan susah. Karena yang orang yang menerimanya itu berat, CPU-nya tidak kuat itu, RAM-nya tuh jeblok. Paham ya? Ibnu Abdul Bar kagungane Imam Ibnu Abdul Bar, amla kang wis ngemlak hu ing al-Isti'ab. Amla kang wis imlak sapa Ibnu Abdul Bar maksudnya. Amla kang wis imlak sapa Imam Ibnu Abdul Bar. Hu ing kitab Al-Isti'ab imlaan kelawan dikte temenan. Imlaan kelawan dikte temenan. Hore. Wa huwa hale utawi Imam Ibnu Abdul Bar. Wa huwa hale utawi Imam Ibnu Abdul Bar dharirun iku gerah. Wong kang gerah. Dorirun gerah ya, gerahnya sama, buta. Layak diru kang ora kuwasa sapa Imam Ibnu Abdul Bar. Layak diru kang ora kuwasa sapa Imam Ibnu Abdul Bar. Ayak khuda ing yen to mundhut sapa Imam Ibnu Abdul Bar. Ayak khuda ing yen to mundhut sapa Imam Ibnu Abdul Bar minal kutubi bayane saking pira-pira kitab Isti'ab. Jika Imam Ibnu Abdul Bar itu loh, itu sampai kayaknya 10 jilid lebih Isti'ab itu. Iku wae wonge nggawa kitabe ora iso ya. Jika kitabe ora iso, tapi karangane sebanyak itu satu kitab disarai sama beliau, Masya Allah. Berarti betapa luasnya ilmu beliau kan gitu. Kalau kita ngaji sama beliau, wah no alim Insya Allah. Walaupun yang kita ambil hanya secuil dari ilmunya kan gitu. Paling akih faedah yang bisa kita ambil dari kitab Al-Isti'ab. Itu beliau tuh buta. Bayangno wong buta kok iso nerangno ngono lho. Wong buta kok iso nerangno mutolaahe ndek kapan? Maca kitabe ndek kapan ngono lho. Wong kita kan beda ya, sama lah. Mutolaahnya sama. Beliau itu mutolaah kitab, kalau kita mutolaahnya chat ya. Chat nunggu chat datang enggak datang gitu. Kelunting barbarane iklan ngono. Wes. Shopee dan segala macam, Shopee malah tadi. Wani wira ya. Ada? Jadi bayangno, beliau dalam keadaan sakit pun masih bisa ngarang kitab.
Jadi wong biyen niku wong lara itu bukan alasan untuk tidak berkarya itu loh. Jadi semakin sakit malah semakin berkarya orang-orang dulu itu. Ya enggak, nah, kalau kita kan lagi lara jero mulai rak betah ring pondok. Jadi orang yang tidak bisa tahammul, enggak bisa menahan rasanya sakit mondok tuh kita. Oh, lagi kangen ngono ae. Apa? Teman kita ini yang baru pulang masih di rumahnya. Mulai ditakoni rak cak jelas pengen pindah pondok entah apa alasane. Padahal ini belum untuk apa-apa. Misalnya pindah pondok pun saya yakin nggak lebih baik dari kita gitu loh kan. Itu nggak bisa kita itu orang yang nggak bisa menahan beratnya belajar ya. Jadi kesel sithik turu wong senaune sejam atau kurang dari 1 jam tapi turune sedina ngono awak dhewe iki. Kamu kesel Gus mikir. Mikir apa aja ora mikir. Nah, beliau enggak, semakin sakit malah semakin dimanfaatkan bagaimana dirinya menjadi orang yang bermanfaat dengan cara ngarang kitab. Tapi bukan ngarang sembarangan, memang berdasarkan ilmu. Dan orang-orang dulu Masya Allah ya, kekuatan fisiknya itu luar biasa, tahajudan ngasih 1000 rakaat itu orang-orang dulu. Kalau kita tuh Masya Allah, witiran sepenengnya pol menjadi orang yang paling ahli surga sekarang ini. Arab turu lah, kowe tahajudan ta ora, tapi aku salat witir, Masya Allah, swarga wis mambu. Mambu entutmu iku. Ya Allah, ra ono swarga mambu entutmu ra ono. Iya, Masya Allah. Orang-orang dulu tuh malah ngono nggih. Makanya Kanjeng Nabi nek salat ngantos tawar romat qadamahu sampai kakinya bengkak ya, sampai meletek. Wis Nabi lho, misalnya ora usah salat sunah wis makna mlebu wargane kan Nabi itu PNS yang enggak bakal dipecat kan. Nah, PNS-nya Gusti Allah enggak bakal dipecat. Beda dek wali, nek wali dipecat mungkin. Meneh lagi putune wali ngene wis. Urung diangkat terus diblekno dhisik. Iya enggak? Masya Allah. Ini bahasanya Kanjeng Nabi itu sangat menampar kita itu. Ditanya Kanjeng Nabi kenapa jenengan sholat sampai seperti itu? Sampai gerah direwangi lara sikile segala macam. Padahal jenengan itu tuh ya, ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Dosa-dosane jenengan itu yang dulu dan yang akan datang pasti diampuni. Lah kok dosa kan Nabi itu maksum? Jawabannya afala akuna abdan syakura. Apakah saya enggak boleh menjadi hamba yang paling bersyukur? Untuk bonusan, untuk reward, untuk enak-enak malah tidak dipakai sekarang. Malah beliau tuh terima kasihnya bolak-balik. Kalau kita kan misalnya kita kok yang jadi nabi itu beda sirahnya. Wis bojilbo wis ora usah salat sunah ae, wis salat fardu ae. Wah, temenan langsung los. misale lah. Ya Allah. Kita lanjutkan. Jadi orang dulu kalau semakin sakit malah semakin berkarya. Menjadi bentuk syukurnya beliau atas ilmu yang diberikan Allah kepada beliau. Terus wal mabsut lan kitab al mabsut. Kitab al mabsut ini siapa ya? Dia tahu? Madzhab apa? Madzhab Syafi'i apa bukan? Sabar. Datang. Sekedap. Al mabsut saya dengar gitu. Oh, Sarokhsi. Kita mazhab Hambali, mazhab Hanafi. Al-Imam As-Sarokhsi. Wal Mabsudi lan kitab Al-Mabsud kagungane Imam As-Sarokhsi, mazhab Hambali ini. Ausa'i kitabin. Alhamdulillah. Ausa'i kitabin sa ombo-ombone kitab. Ausa'i kitabin sa ombo-ombone kitab fil fiqhi ing dalem ilmu fiqh. Amla kang wis imla dikte. Amla kang wis imla hu ing al-mabsut. Hu ing al-mabsut muallifuhu sapa muallife al-mabsut sapa al-Imam As-Sarokhsi sin ra kha sin ya. As-Sarokhsi. Aja ya nek rak ngaji kan bingung macane apa iki. Sur khusi.
sor tasar khisialah saroksi. Ini orang tahu ngaji sin kok sin ya iki apa macane. Al Imam As-Sarakhsi wa huwa hale utawi muallifuhu jangan dicuekin Om. Aku lucu, yo lucu. Guyu nggih. Guyu. Pipimu iku gak iso biasa. Bon, lanjut. Mu'allifuhu wa huwa hale utawi mu'allifuhu mahbusun iku terpenjara. Mahbusun iku terpenjara utawa terkepung bisa. Fil jubbi ing dalem iki nek jubun iku ana kayak gua tapi ning gini ngisor ruang bawah tanah ngoten nggih. Ya fil jubbi ing dalem ruang bawah tanah. Nek gua kan ning lereng gunung ya. Nggih, nek gua ning lereng gunung tapi iki gua ning jero tanah ya apa? Apa? Iya leng ular. Wes paham tapi ya. Wes agar ruang bawah tanah lah apa-apa. Fil jubi ing dalem ruang bawah tanah tahtal ardi kang sak ngisore bumi. Sampira tanang. Li kalimatin kenapa dhek tertahan? Li kalimatin krana li kalimati haqqin krana kalimah hak. Itu omongan yang benar, fakta. Qala kang wis ngucap sapa muallifuhu. Tepuk tangan, juga. Kenang senang. Aku tepuk tangan. Kenang. Oke. Li kalimati haqqin krana kalimah hak. Ucapan kang hak qala kang wis ngendikan sapa muallifu. Qala kang wis ngendikan sapa muallifuhu ka ing kalimah indah hakimin ana ing ngarepane hakim penguasa. Indah hakimin ana ing ngarepane hakim penguasa. Zalimin kang zalim. Nah, ceritane fakana mongko ana talamiduhu sapa murid-murite Al Imam As-Sarakhsi yaqifuna iku padha mandeg sapa talamiduhu hari Hutan ra iso mulai Jawa. Dulu. Yaqifuna iku padha mandeg sapa talamid. Yaqifuna iku padha mandeg sapa talamid fit tariqi ing dalem dalan. Fit tariqi ing dalem dalang yastamiluna padha nyuwun imlak sapa talamid. Nyuwun imlak sapa talamid wayak tubuna lan padha nulis sapa talamid. Lan padha nulis sapa talamid wa huwa hale utawi Imam Sarakhsi wa huwa hale utawi Imam Sarakhsi yumli iku ngemlak sapa Imam As-Sarakhsi. Yumli iku ngemlak sapa Sarakhsi alaihim ing atase talamid. Alaihim ing atase talamid. Mim badnil jubbi saking jero penjara utawa leng mau. Leng ulah. Sing seneng leng apa gede.
Ma indahu kitabun, ma indahu ora ana ing dalem sandinge imam. Ma indahu ora ana ing dalem sandinge imam. Kitabun utawi kitab. Kitabun utawi kitab yang duru kang ningali sapa al-imam, yang duru kang ningali sapa al-imam As-Sarakhsi fihi ing dalam kitab. Wala marja'un lan ora ana referensi iku maujud. Wala marja'un lan ora ana referensi iku maujud. Yarji'u kang bali sapa imam. Yarji'u kang bali sapa imam ilaihi marang marja. Ilaihi marang marja. Waqad bayyana lan teman-teman wis nerangake sapa imam. Dzalika ing mengkono-mengkono keadaan al-madkur. Dzalika ing mengkono-mengkono keadaan al-madkur fi kitabil ibadati ing dalam kitab al-ibadat. Fi kitabil ibadati ing dalam kitab al-ibadat fi akhir babil iqrari ing dalam akhir bab al-iqrar. Nah, ini ada kitab al-mabsut. Ini sampean ben rodok paham. Wah, nek madzhab Hanafi kitabe ora Fathul Qorib jebule sih. Madzhab Hanafi kitabe apa? Al-mabsut. Karangannya Imam As-Sarakhsi. Nah, di situ kan diceritakan Imam As-Sarakhsi itu beliau seorang imam yang terpenjara di bawah tanah. Terus kenapa beliau dipenjara? Apakah beliau kriminal? Enggak mungkin imam kriminal. Ada imam alim ahli ibadah kok kriminal? Enggak mungkin. Nek imam-imame awak dhewe mungkin ya bisa jadi ya. Zina, ngerti cewek ayu zina dan segala macam. Imam As-Sarakhsi Masya Allah, alim luar biasa. Beliau terpenjara karena membela kebenaran. Ketika beliau dalam keadaan penjara mawon, itu para muridnya masih bisa ngaji. Carane piye? Carane lewat di depan penjara tersebut, kemungkinan penjara itu ada jendela. Bayangno wong masuk penjara kira-kira nggawa apa? Nggawa laptop, nggawa HP, nggawa apa kira-kira nek di penjara? Ndak bawa apa? Apa-apa, ya udah baju tahanan itu, ya. Tidak ada yang dibawa. Kok nggawa kitab, kok angelan men kan itu. Beliau di dalam penjara, murid-muridnya minta pelajaran, terus emlake, yaitu akhirnya ada kitab Al-Mabsut itu. Diemlake disampaikan padahal orang delok kitab, orang delok referensi, orang ana internet, gak ana HP. Penjara sih sisan. Bayangke, ijek iso ngajar. Ijek iso ngajar, ijek iso ngarang kitab. Awak dhewe ini penjara kira-kira lagi kurungan dalam ning ngene pondok sesasi. Tambah pinter apa tambah pekok? Sing tau ngrasakno kurungan dalam ning pondok Al-Fatah. Ketoke yo biasa-biasa ae. Tambah akeh mine watake ya. Iki kurungan dalam sesasi iki, nyetok mie pokoke. Pagi dan siang. Berarti menyetok mie 2 kardus kan ya Allah. Masya Allah. Dok penjara ijek iso mulang. Saya malah kelingan ceritane Mbah Asnawi, Allah yarham. Asnawi itu nang penjara ditahan sama Belanda. Tapi nek sore iso ngajar ning menara. Dadi Londone bingung. Lho piye ta? Mbah Asnawi ra, Mbah Asnawi. Kok piye ta kok iku ning penjara tapi kok iso mulang? Londone bingung akhirnya diculke. Ya Allah. Iku wis karomah iku beda meneh. Karomah. Jadi ulama-ulama dulu tuh banyak yang terpenjara karena membela kebenaran. Ya. Artinya keadaan apapun yang beliau sedang hadapi, kesusahan kayak loro kayak seneni bojo misalnya.
iku tetep jenenge mulang ya mulang. Tidak menjadikan alasan untuk tidak berbuat amal soleh. Nah, kan ini kita harus jaga betul tradisi semangat untuk menebar kebaikan, semangat untuk memberikan kemanfaatan. Karena ada hadisnya khairun nasi anfa'uhum linnasi, yaitu caranya yuk kalau jadi diri kita sendiri dilatih. Makanya insya Allah kan mulai pekan depan kita sorogan bedino itu untuk melatih kebiasaan. Insya Allah dengan sorogan sampean paham kok. Lama-lama baca kitab yang besar-besar nikmat banget. Wah, sesuai maca kitab Ihya. Siapa ngerti kan? 20 tahun yang akan datang Gus Dur baca kitab Ihya Ulumuddin. Baca toh. Nek mulang ya wallah alam itu saya gak mau menjanjikan. Baca terjemahnya Jul ya. Ya siapa tahu baca hikam, Masya Allah. Dalail Khairat ngaji, Dalail Khairat Indonesia apa Gus Jul, menjadi pusatnya misalnya Dalail Khairat se-Indonesia, luar biasa. Itu kan ngimpi toh, kan? Ngimpi aja. Bisa jadi kenyataan kalau kamu dari sekarang bisa memulainya dengan baik. Sorogan itu paling penting. Karena sorogan itu unik. Kalau orang-orang Arab kan sorogannya tanpa nahwu sorob ya. Artinya mereka itu sekedar sorogan ngoten dan karena memang bahasanya. Kalau kita kan 2 kali atau 3 kali untuk memahami satu kitab. Moco Arabe dhisik, terus bayangno i'rabe lagi muradi. Nek wong Arab kan mboten maca ya paham soalnya bahasanya. Nah, ini keunikannya orang Indonesia, makanya ilmune mandes-mandes, sing mandes. Nah, sing ra tau sorogan ya aja arep-arep ya. Aja arep. Wallahu a'lam bis-shawab. Mas Nasrul. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا يا مولانا يا رحمن بالعطاء جند يا ديان بالنبي خير الورى لا تغرقنا بالنيران أعطنا كل المنى وأغرقنا في الإحسان وأجيب لنا الدعاء كل وقت والأحيان واكسنا ثوب رضانا نما كل الإخوان وادم بالحسنى لنا واغسلنا من الأدران فلنا كنز له في البراء يا خير شان كلمة أنوارها أحمدت نار النيران
إله إلا الله أروت القلب ظمآن نشرها قد فاح في كل حين وزمان سرها يكسو البهاء والعطايا والرضوان قد يرى من قالها بينه والولدان من غدا يذكرها فازما بين الأقران يا لها من كلمة أشرقت منها الأكوان قد غدت مشهورة بين إنس ثم الجان وغدا ذكرها إذا كل الإحسان نائلا من ربه دون كيل أو ميزان ربنا فعنا بها يا عظيم يا منان وبها تم عمرنا قبل إدراج الأكفان واجعل قمرنا بها في البهاء مثل البستان وفضا أجسامنا فيه من أكل الديدان واجعلها في حشرنا أنسانة في الأحزان واجعلها في حشرنا أنسنا في الأحزان واسقنا يا ربي من حوضها العذب الملآن وبها يا ربنا اسكننا على الجنان في جوار المصطفى ذي العلا بهر الرضوان فعليه ربنا صل في كل زمان فعليه ربنا صل في كل زمان وعلى أزواجه وعلى الأهل الأعيان وعلى أصحابه أهل الفضل والإرفان ما بدا يبدو الدجى وفشى نشر الريحان وغدا في روضه يتثنى السنوبان خيريا خيريا الشيخ عبد القادر الجيلان كليا كليا الشيخ عبد القادر الجيلان خيريا خيريا الحبيب علي الهبشي كليا كليا الحبيب علي الهبشي خيريا خيريا كل مشايخنا كليا كليا كل مشايخنا
ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله شمس القدر ولي الله محمد رسول الله شمس القدر ولي الله